Tini bubagrani birthday. Bubagra Pradyot Kishore Manikyani birthday. Chini bongso bubagra. Bongso kisa yapha kha do. Do, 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 do. Puilano media person rokno hambai. Tini asole khe chini bubagra, chini Maharaj Pradyot Kishore Debbarma Mohodoy, je bo achaima salno rwksawi chini Simna Bidhan Sabha Kendro o kaitham PHC tongo, Kachu Bazar PHC, Hejamara tei Katlamara. O jaga o chini Tipra Motha, TWF, YTF, TCF, TISF milogwi chwng tini obo sap saphai khaikha. Oboni yagulo je tabuk chini o hospital o je rugi klaijak rok, borokno bo chwng kisa phol phokla bakjaknai. Boni yagulo chwng chini Simna Bidhan Sabha Kendro ni bisingo no tongo, Kaibrwi Ashram Hostel. A jaga o chwng chini bubagra achaima salno rwksawi chwng borokno khata tei kolom rok bakjaknai. Omo haima khlaima kwrwi tei alada program kotor khlaijak abo hai tongo tinini salo. Tinini salo to chini Simna Bidhan Sabha Kendro o to kwrwi. Tamo wngkha khe chwng Kaibrwi hostel jaga o to chwng khata kolom baknai ebong bakjagwi tongo, tak kunu kunu jaga bakjak tongkha, ayang Simna phaijak jaga o. Hwnkhe chini o hospital Chachu Bazar PHC, Katlamara, Hejamara. O kaithamno no chwng. Karon tamo khe nwng jesa phano wngdi sak kaham tongna nangnai, sak kaham tongkhe se ja kisu khlainani. Tei chwng tini o salno omo hai kheno basina haka, chini bubagra achaimani salno rwksawi chwng clean, poriskar khai tonnani, joto borokno oro sak hamya wngkha khe ma phainai, chini dopharok sak kaham kwrwng tongthung, joto borokno santi susto khai tongnani wngthung hinwi no chwng tini omo hospital no bishes kore gurutto rwui chwng saphai khlainai. Bubagra achaima salno rwksawi hasteni lukurokno nini kok kwcharmung tamo tongo? Tini chini torote chini kok kwcharmung mono tongnai. Hasteo je tabuk kephek manwi bai je kubuljak tongmani obo yak kakna wngthung, chwng rwng swrwng rogo chwng tei obo bwskango yapri barogwi manthung, chini dopharok tei bwskango agugwi kuchugo kasai manthung. Buini dopharok kwbangma jagao omo hai khe kasai thangkha, chwng tabuk a jaga jaga kwlwgwi tongo khe bahai wngnai. Omoni bagwi bubagra achaima salno rwksawi chwng tini hayungni lukurokno omono kwcharno muchungo, chini dopha bo bwskang agok thana nangnai, tei kephek manwini kubulwi tongmani hoite yak kakna nangnai. Tipra Motha tei YTF ni oro sab sab manjak phaikha. Tini o jaga tongo chwng baklaikha, Hejamara tei ayango Katlamara, Chachu. Tini chini oro phai sokphaikha, bishes kore chini YTF, chini Simna Block Committee ni President, tei Vice President rok tongo, tei chini Sumri Sub Zonal ni Chairman, tei chini oroni Village Monitoring Committee ni Chairman rok, chini Sumri Sub Zonal ni joto yang ni 11ta bisini jotono tongo, ayang sap sapai cholilai tongo. Hambai. Hambai.